Deinosoriaid yn yr Archfarchnad gan Timothy Knapman. Addasiad gan Gwyn Williams. Cedwyr pob hawlfraint. All rights reserved. Diolch i Dref Wen am ei cydweithrediad. Thank you to Dref Wen for their cooperation. Mae haid y ddeinosoriaid yn ein harchfarchnad ni. Mae nhw'n cuddio ym mhobman, yn wir i chi. T-Rex yn llwcio sausage. Stego yn cicio ffa. Bronto'n chwarae tennis pys. Mae o'n chwaraewr da. Beth deinosoriaid yma, medd mam tawr bachgen ffôl, ond wedi iddi droi ei chefn? Mae nhw'n rithro nôl. Ancilo efo'i droli yn ceisio chwarae mig, a'r teros gwyllt yn deifio ar y pysteiod cig. Traeseran seithi soses a hadron llenwi fol. Igwan yn taflu papur tu bach am hwyla lol. Mae'r lle yma wedi sbwylio, medd siopwr blin a staff. Mae hifen ia ym mhobman, does neb yn teimlo'n saff. Mae deinosoriaid yma, dwi'n colli'n hymer nawr. Edrychwch, dyma ôl ei traed, mewn cwstar hyd y llawr. Beth deinosoriaid yma? Wel, dyma fachgen ffôl. Dwi'n pwyntio at lle roedden, ond does dim un ar ôl. Os nad i pethau'n stopio, fi gaeth y bai, dwi'n siŵr. Dewch ddeinosoriaid cyfrwys i chwarae mop a dŵr. Cewch splasio faint afynwch a gweiddi hip hwre. A thoc mae dŵr a throchian yn sblotran dros y lle. Mae'r siop yn lan mewn chwinciad a phawb yn dweud da ti. Y deinosoriaid dirgel fi'n gweithio mam ddim fi. Ond nid oes neb yn coelio pan ddwedaf wrthyn nhw. Nes i haid o ddeinosoriaid, roi naid a gweiddi bw!